Assalamu alaikum. Information international aray hande hewtiɗo e kumpite seeɗa ɗe duwaɗi humpitude e télésengo parti UFDG hakkunde makko parti IFR Sidia Touré on. Haray ɗon andi alaji sellu gila newi hari hiɓe yaltuno Guinée. Joni noon ɓe arti Afrique ɓe on ɗo nini hiɓe Afrique hari ɗon andi ko Amérique e Europe ɓe wonno jengude nini hiɓe télésengo ton e Côte d'Ivoire. Joni ɓe yiidi ton e Sidia Touré ɓe yewtidi noon yewtereji heewɗi no tawa e yewtereji ɗi ɓe yewti ton ɗin ɓe yewti fi Billoba e foninke Mange ko ɓe nanngakon wondema laamu ngun inni kamɓe ɓe annda fi Billoba ɗum noon tawanoɓe ha foninke Mange Billoba nanga kamɓe ko honno ɓe inni wo premier ko humdeteni ɓe ari ko seeɗaɓe arno ɓa noon ɓe ari ɓe tawi kamɓe tun ɓe wawata nangude ɓe noddi renfort woɓɓe ari ɓe nanguide ɗum ɗon hino ɗaaɓi pos ko devan buyi wanno ko yeeso buyi wanno jon noon gouvernement o yalti inni ɓe annda konɓe nanguiɓe ɓe annda fi muɗum ko tawa kadi koɓe yewti o colonel jo wiyeteɗo Bila Vogi ɗon andi fure makko ko hôpital Ignace Dine wiita ɗon andi kankadi o sokano ko noon ko fure makko o yalti no tawa kadi toɓɓere nde ɓe yewti fi o organisation francophonie koɓe wi'unoɓe CECI Guinée ɓe yaltini Guinée e télésengo organisation francophonie o yiltande maɓɓe nde ɓe yiltiti ɓe indi wo joni ɓe tawtini Guinée e programme par ce que ɓe daari ɓe tawi Guinée hino yarde yeeso bonni taali haqqiji hay e goto alajje sellu e Sidia Touré ɓa ɓe yewti ɗum ɗon ɓe haldi ɓe potti ɓeni ko neɓali ko ɓe waɗay communication ɓe yewtita e militant ɓe maɓɓe ɓen iyoɓe immo ɓe daro fi empesugol Mamadi Doumbouya o candidature makko mo o faala waɗude haray ɗon an noon Dansa Kourouma hino défendre Mamadi Doumbouya moƴƴa ko wona seeɗa Dansa Kourouma ko honɗum inni o wi'i o constitution moƴƴinaɗo ɗo moƴƴintinaɗo ɗo oɗo o haɗa Guinéenjo hay e goto wonugol candidat suɓawo ko militaire jo ma ko policier jo ma ko gendarmerie jo ma ko remowo ma ko tafowo fof hino hani wonde candidat kala faalaɗo wadde o wi hayso tawi dow constitution Guinée on haɗay ɗum ɗon kono haɗay wona fewdo laamu maɓɓe Ousmane Gawa ƴettutuno yewtere kankadi o inni wo Mamadi Doumbouya hino hana weltanede o fi honɗum gila Mamadi Doumbouya ari golleji buyi hino sottude e télésengo ko woni ɗon ɗo andi ko Ousmane Gawal ministre de la transport o wi gila Mamadi Doumbouya ari o soodi ko fotata e 10 bateau yahayde Boké ma Kamsare e nder Guinée toon ɗe jindata o wi kadi Mamadi Doumbouya soodi ko fotata e 50 bis ɗon andi Guinée o ino heewi embouteillage Mamadi Doumbouya soodi ɗum ɗon 10 bateau 50 bis joni o ari o wi ko saabu ɗum ɗo watta ha inen ɓen ino hani weltanagol Mamadi Doumbouya CEDEAO kamɓe kadi ɓe innunowoɓe aray Guinée le 22 septembre ɓe wona toon ha le 27 septembre fi humpitagol o transition Mamadi Doumbouya ko honno fewdori ɓaahi ɓe halduno ahadi ɓe ndaara so tawi o firtali joni noon CEDEAO no jendi ɓe ala haalde hay fus ɓe yiyaka ɓe yahaali gilaneɓe o parti Sidia Touré hino deƴƴi fof ɓe ala wadde mouvement ɓe ala wadde actualité hay e fus ko honɗum noon waɗi IFDG parti on imo fonctionne de moƴƴa imo fonctionne de extérieur imo fonctionne de intérieur parti on hiɗo woodi kono noon asikka e parti Sidia Touré on honɗon himo deƴƴi mi anda sawi ɓe huɗu e ko woni probléme état AES on iɗon andi Burkina e Mali e Niger ko kamɓe hawti haldi ɓe inni yoɓe wonu état goto ɓe waɗi ɗon état AES Russie inni wallitotoɓe e fi satellite contrôle owo territoire maɓɓe on ɓawde ɓe yaltuno CEDEAO ɓe créyi passeport hoore maɓɓe passeport mo ala mande CEDEAO ɗum noon ko holliri wonde maɓɓe yalti CEDEAO iɓe haaldi kadi ɓe foti ɓe moƴƴinayi télé wonata hoorema ko fi maɓɓe kamɓe ɗon tato état AES télé on wonta haramo kala ittay journaliste jo ara représenta pays mum haray ɗon andi ko ɗum ɗon fewndi télésengo ton e AES hanki ɗon andi Iran attaqueno Israël ɓe bombarduno ɓe plus de 200 missiles balistique Israël noon waɗi yewtere ɓe inni wo tem bombuje ɗe Iran bombardi fof e hewtanoɓe Iran yalti kamɓe kadi ɓe inni wo kamɓe 80% ɓe réussiri e muɗum hewti ɓe bonni ko ɓe faala bonnude ko iɗon andi Israël innuno ɓe naati Liban oyatuma fi ukkodiroygol e o groupe wiyeteɗo Hezbollah groupe Hezbollah on no yalti ɓenni wona gonga ko Israila inni ko natoyi Liban fi yidugol e maɓɓe fi waɗgol e maɓɓe guerre ɓenni wona gonga ɓe nato yaade ɓe suusata kadi natoyde iɗon andi bombardement mo Israël bombarduno chef de Hamas ko fotata e 1000 personnes ɗum ɗon fof mayno e on bombardement goto mo ɓe bombarduno ɗon ko fotata e 1 million personnes ɓe eggulu nokkeeli maɓɓe ko ɓe hoɗuno ɓe yiwi ɗon few Israël kamɓe kadi ko fotata e 60,000 personnes kamɓe kadi ɓe egguno parti ko ɓe bombardirano ɗon aray humpite men ɗen ko ɗo wonɗen ɗe hannude